Nā, hei āpōpō, ka tū te rā tuatahi o te whakataetae kapa haka ā-rohe o Tāmaki Makaurau. E rua ngā rā o tēnei whakataetae, ā, e 23 ngā kapa ka tū. Ka hui te marea ki Spark Arena ki te mātakitaki i ngā kapa nei e whawhai ana mō ngā tūranga e ono ki te matatini o te kāhui maunga ā tērā tau. Tērā tētahi kapa hou ka waewae tapu ki te atamira āpōpō, ko Te Poho o Hine Kahukura te ingoa. He kapa i whakatūria ai hei whakaute i a Kahurangi June Mariu o Te Atatū. Kei a Mārena Mane ngā whakamārama mō tēnei kapa hou. Ko Te Poho o Hine Kahukura te kapa nei. Ā, i tīmata mai te whakaaro i ngā tau e whā kua pahure, ā, kua hinga atu tētahi o ōku hoa, ā, mai tēnā matenga, ā, ka āta whakaarohia me pēhea he rongoā, ā, mō ō mātou hoa. Kāre au te paku mōhio ko wai ngā pouako o tēnei kapa. Ā, Ko mātou katoa te, ngā pou o tēnei kapa, ā, nā mātou i whiriwhiria ngā, ngā tauiratanga, ā, o te ao haka, te mahi haka, te mahi waiata, te mahi rakuraku, wērā momo āhuatanga. Ko mātou katoa wēnā pūkenga i whakapiri mai ki roto i tēnei kaupapa o Te Poho o Hinekaukura. Ko te kaupapa matua o tā mātou kapa, he whakarangatira i a rātou e whakatō te kākano ki roto i a mātou. Mei kore ko rātou, mei kore ko mātou e tū whakahīhī nei ki roto i tēnei rangi. Mei kore ko rātou e whakatō te kākano ki roto i a mātou, ko wai mātou? Ko te whāinga matua, ka tū tēnei kapa hei rongoā mō te iwi. Ko ngā mea hirahira, whakanuia i a rātou i poipoi i a mātou, pērā i a Hinekahukura Māriu, pērā i ngā rōpū matua ki roto i Te Tau Hauāuru, ā, ko Te Waka Huia tēnā, ko Te Rōpū Manutaki tēnā, ko Te Rautahi, ā, ko ngā Angies, ā, ko Te Puru o Tāmaki, me te maha noa atu. Mm, me kore ko rātou, me kore ko mātou e tū whakahīhī nei. E whakanuia i tā mātou kōka, nāna tēnei ingoa, a Hinekahukura. Ko June Mariu tēnā, ko tana ingoa Māori ko Hinekahukura. Nāna i tākoha tana ingoa ki a mātou, ka tau ai te, te poho o Hinekahukura. Anei te poho o Hinekahukura e tau nei.